Supak kulutatké ané tatné appíng kumpasuké sé Borkamuk Gaon Panchayat aralokké sé Moimang kolengkannu je sé Dhakuakhana homojila aralokké Borkamuk Gaon Panchayat aralokké 1 nong Borkamuk ward lokké sé Orunodoi asoni dém sido, Orunodoi lokké sido Okhom sorkaré 30 point dém sido, silok longo so honmuson ém idu je édémípé Borkamuk Gaon Panchayat aralokké 1 nong ward Ujoni Borka odokké Maj Borka duta dolu dé ward ako dolu dok ward dé aiyopé irga porporpé idu je sé ager sém ngolukké Maj Borkamuk ba Ujoni Borkamuk aralokké duné Rajiv Taid, Murnath Taid, Dulmoni Taid, Sunuram Taid bulu netrittola sé ager sém gerbodu je sé Orunodoi ager sém sé appíngé kato ngolukké ané opé dékku édíko Orunodoi list dakji purna agoddok pané ba notunpé gíkuné appí dé lékopé tella du je sém supak Maj Borkamuk Bichek LP School lotta aralo sé aiyopé irga porporpé sé Orunodoi asoni sok légangé sido sé ager sém gerdu je sém 1 nong ward aralokké dékko tani ané opé gídak abbo sim gídak je odokké kala kapella amadopé Orunodoi asoni sém méborula dékko tani gídak je sém Borkamuk Gaon Panchayat aralokké 1 nong ward aralokké sé Orunodoi sém, sé Orunodoi sém silok longo so ngolukké Okhom sok Mukhyamantri Doctor Himanta Biswa Sarma bí Guwahati émnam jegalo sé ager sém gerdung édémípé sé 1 nong ward sé Maj Borkamuk Bichek Prathomik Bidyaloi lo sé ager sém yagbo sigé ager.